So nanata sa atong second batch no kay maputo lang atong video no. So nata sa second batch mata to gilain nato ang mga lalaki din no ug babae. So nagsagulay ni siya no atong mga kuan mga kidos. So next is Angel Jane Lariusa kato. Si Lariusa sa babaw. Then happy birthday Ate Michelle. So simple daw kay ice cream no kay gusto gyud siyang lumka og ice cream. Sige next. So next happy birthday nasa picture ng ice cream. Asa ko mabasa? Happy birthday and blow the candle and know how old are you? Ano, pinakatay kasi siya. So, nung pinakatay siya, mabasa pag yapon. Oh, mabasa yapon siya bisag pinakatay. So, next! Salamat Ate Michelle sa among snack na mo. Basin hatagan kapag grasya sino. Hopefully, hatagan pa kog laing grasya ug tagaan baka kog laing bana. Kay single mom naman ko, no? So, Alicia Beloria, thank you so much. So, next, from Shayna C. Awed. So, ako, no, sige kong basa, no, pero wadyo ko kailan nila tanan. Happy birthday, Ate Michelle, ug salamat sa mga pagkaon. Ug dili jud nako kalimtan nga, ihatag ko nimo ug salamat sa ice cream. Lami, jud aning ice cream, imong gihatag na mo, oy. Salamat sa pagpari. Sa pag-ari, so wala siya ihatag akong manghod kay. Ikapoy siya og maurat to. Kata. Happy birthday Ate Michelle. Buguya istoryaha. Magkatawa man sadta. Okay, again. Wow, unsa man ni? Anthony John Lairuza. Happy birthday Ate Michelle. Simple dagang kay heart, no? Nagawas-awas ang iyang heart. So, happy birthday Ate Michelle from dalion na nato bin sa Naurasa friends. Happy birthday Ate Michelle, salamat sa pagkaon ug sponsor Princess GM Marinil. Hindi ko mayroon na magbasta. Mga agi, ang ilang mga agi sabto na to ha kay elementary pa man. Happy birthday Ate Michelle. Taasa. Happy birthday Ate Michelle, we love you and good loves you too. And God loves you too. Thank you for the food. Teach Nation. Thank you for the food. Happy birthday Ate Michelle. Said Faith and Tihas. Tihas Ate Michelle. God bless you. Daghan ng ice cream. Daghan ng cake. Pero siya kakao cake. Okay. Nabasa. Happy birthday Ate Michelle. Kisa man eh. Dear Mommy Michelle, thank you for being there for me. And thank you for our everything. And thank you. Thank you for everything and for the drinks. Simple. From Kelly. Muhani? Muhani? Wala giningani mo. From Kelly said, iyaha daw to. And then, ganyan, taas lagi kito mong gibasa, no? Next, dahan nag-ice cream, ay happy birthday. So, dalian na to, no? Dear Ate Michelle, happy birthday to you, Ate Michelle. I hope you're happy. They can nalipay po sa aming birthday. Thank you and God bless London. Next day, paspasan na to, din ha, kayong oras. Happy birthday, Ate Michelle. Oh my God, di ko kabasa. Ilahu, I love you. Di mabasa ang iyong kuan. Di mabasa, I'm sorry, pero nice man. Mga bata kasi kadalasan mayroong mga nursery. Happy birthday Ate Michelle, loves you and God loves you too. Sunindot kayo o. Ay, biskot. Kinsa man eh, wala lagi eh. Ay. Yang uban no, mga papel ang uban no. Happy birthday, God bless. Anak ra, simple. Sabto na to sila no, kay mga bata ka man, ang uban. At least nakabuot. Happy birthday, Ate Michelle. Maura, hello. Happy birthday Ate Michelle. Maura. Ano yung mga nursery siguro na din, no? So, nindot kayo, na open dayon. So, ana. Happy birthday Ate Michelle. Thank you for the sponsor for us. Ton Vincent Ate Michelle. So, dali. Pasa na ko ulit. Kylie Nino and Tero. Kylie Nino and Tero. Happy birthday Michelle. Ka-cute. Napay cake. Napay bumba sa kilid. So, next, no? From Shani Bell. Happy birthday, Ate Michelle. So, simple lang, no? So, diri sa simple sa si Althea. Althea, dahan kay ice cream. At tanto ka guys. Happy birthday, Ate Michelle. Salamat sa pag-sponsor niyo kanina diri sa Ministries. Ikaw ang padala og kalipay. Salamat, Ate Michelle. Wow, Bisaya para doot sa bukog, no? So, thank you so much, Sad, no? Thank you so much, mga kiddos talaga. Di lang ikaw, thank you sa lahat-lahat ng mga kids. Nalipay, Sad ko. Oh, happy birthday. Dagang kasi nag-effort talaga. Kano saan nagibuhat nila gabi eh? No? Happy birthday, Ate Michelle.
Walang Mikaela nimo pero nagpasalamat mi na imo Ate Michelle. Oh, thank you so much. I love you Ate Michelle. Oh, thank you so much. Ako wala ko kailan ninyo pero thank you so much sad. Ayan. And then happy birthday Ate Michelle. God bless. Wala na day. So last no happy birthday. Salamat sa grace day magihatag ka na. Salamat po. O kay baba sang kini mo tag-iya sa flowers. Thank you sa flowers no. Kana last man na ni. Thank you no na ako'y duha ka flowers no. So ato ni siya dinhi ako siya ilabay. Di siya ilabay no. Thank you so much. Mana tunod.